Usiku wa leo ndawo randisa wowe tumu, na mande heli hazamba harumwa ye hutuba uhusu wa mwezi unu, raisi wahe daula hambelea ye sirikali Ramadhani ndjema, iduka na mahindru na Mwenyezi Mungu ya risaidie, rifunge harumwa hawa ya amani na nafasi, ili rifiliye izo ikao zifanye pvatsi na upvendza, au kaze ndo kinyume ne ya riumba, ndo ya rambia. Wadja u harumwa baraza ilo wilo wilo, sijua usontsi pia ukaya ngasina balozi mdzima, miongoni mwa balozi wahatru yafariki dunia, na nde balozi wahatru Ufarantsa, bwana Suleiman Mohamed Ahmed, ikao maiti yahe ngedjo waswili hunu Komoro maudu, ili yadzihwa ye djumwa baada swala djumwa, iho Mtsamudu Ndzuwani. Ndjoka uwo wafati mdziro, waka uwo wafati wa mwananyasi Sita Mambale asisha hususwan, wafati wa balozi wahatru ikao haka harumwa ze dhwamana zahe, ndawo wafati unomdjilia, au ngamdjivoka, au wafati wa kidaula. Na wo wahaya na taratibu na mipango ya kidaula ya kufanyishiha, harumwa mva wa mndru yakana hazi nkuu za kisirikali, fatsuze wo mndru yako wakili raisi wa daula, harumwa ntsi ya shidjeni, yaunge, awe yayo madziho ya kidaula. Wadjau, bila shaka, harumwa mndru mshiliao ka raisi wa daula, hazamba harumwa message ya ifanye wa Komoro, kwe tumu mtukufu, ya ukaya ngari, ze mesures baadhwi zahazo zitolwa, sha wadjau haisheleza nono kapvanu, e covid ngiyo pvanu, apvo nge lazima udo stehi, hususwani zinu ndrongoo za unikana pvandza, na zinu za ukaza ze masque, na wadjau za ukaya wandru wado tawaziza, omalahoni na ubalia ye miswala yahao hwenda msirini. Waka mratiji hadaye, wade huendeleao, harumwa ulimwengu kamili, wadoka ngapvo ntsi kawata déjà zandisa shimbiha. Na pvanu wade unu watembeao nguo dja nyunyi hau ntsudjua. Onge lazima wandru waendelee na ustehi. Haku, haku. Uze mesures za udjihifadhwi. No wade unu waka kotsina mzaha hata, hata, hata. Warona wezidjilio harumwa entsi. Mwananya, mana pvanga tusubutira pveka Farantsa yo mwananya. Kaina kadonda haru mfumo nga wala wa wandru watsu washashi Farantsa nga pvanu, djeli kao, sisi wadjau nga rohao, mwenda iyo. Na wadjau, le baraza lidjuziwa, ye namna ye vaccin yendeleao, yendeleao bro, wandru kao ndo watukumbuka lazima watrende wafanye ze vaccin zinu, unu wonga zendeleao ndo, kando upande wa heze sécurité, kando upande wa wandru waho nono, mahala kao mbese yumkinisha ka, raha zanu kwa kadja rengwa ndrosha, mahala ma Mwali, alhamdulillah, wandru wadjimobilize nono ndo, ili wafanye vaccin, na wadjau ndo udjuo ka wade ho liyo nde helu liyo, pvanu ulimwengu kamili, linde le dalao. Le dalao la handani ndo wana masque, le dalao la pvili ndo unikana pvandza, e la raru nde vaccin. Nde vaccin. Apvo nge wandru, kapvatsi mndru djoka ulazimishiwa, sha wadjau, na djuwe wa no kaya, eka mndru hahundra nafasi ya huifanya, kadjefanya, hadja hasiho hanika mndru awende sababu mndru ula wa dunia. Esho ka Mwenyezi Mungu kweli amtamani, sha we sababu. Apvo nge lazima urelewa nuka, lazima usaidiane upande wahe ze vaccin zinu, rielewe ka ngizo muhimu. Mana tsena riziwono ka rilile dalao la wana ne padwi, harumwa ye masiwa yahatru yanu, besho ka unu Ngazidja. Wandru kwadjala ndro, sha ngarona uka Ndzuwani na Mwali ye padwi, ngiyo hama kayitsi. Besho ka, yo ndo komia, komia mbapvi Ndzuwani, sha hama mahala ma Mwali hama kayitsi, unu ndo iliyo mbapvi tsena, sha pvo ralila, riwono. Apvo nge, one mana, ndo harumwa ze nukutwa za saya, za usulu, baraza la mawaziri la leo, kao, miongoni mwa ze nukutwa kao zikubaliwa yapvo zindjie ndziani, ndo uredjeza ze conseil d'administration harumwa mashirika ya daula pia. Ka lazima haina shirika la daula likene conseil d'administration. Yo ketsi nafasi rukaya ze conseil d'administration wakati zaka ufanya hazi hali ya lazimu, Sha pvo ilazimishiwa. Hayina mndru ikao mndru kotsunguwa mndru yakaye harumwa conseil d'administration ya shirika au établissement public, yatsaha wandru ikao ngwadjo usaidia omwendo wastwa wahe le shirika ilo. Wandru ikao ngwadjo usaidia, sha uwo tsi mahala mndru enda akentsi ado amba leta chai. Sha iyo mahala wandru wafanye hazi, yasaidie omwendo wastwa wahe mashirika ya daula, reka société, reka établissement public. Wadjau hadisi hamwa leo, utria ndziani ze hazi za utsanganya ezisiwa hau pviro baharini. Wala karizamba mbapvi pvanu wakati harumwa ze Conseil des ministres, karizamba ukaya ngapvo projet ya ufanya wana poro watiti, wa mndru ushinda yende haraka harumwa masiwa, yende besa hata usiku yadjo yaredjei, yapvo ze hazi izo ngazidjo handiswa mwezi unu, hau twalia nono mahala ze poro izo lazimu zikentsi, na tsi, baada yapvo, wanu wala wafanye ze appel d'offre, zahe mashirika wadjo dja wafanye ze poro izo. Wadjau, le baraza lidjuliziwa ne nafasi yaparihaniha harumwa inu yambwao nde Laboratoire National ya Travaux Publics na Bâtiments. Ikao ye hazi yahao ndo dunga mfanyo ze hazi zahe ze ndzia, ne hata ho unda, ikao lazimu ke ze ndrongoo za unda zinu, ike wo mengoni mwa wandru ikao ngwazidungao, nde mana yambwa Laboratoire National des Travaux Publics et des Bâtiments, wahundru shombo muhimu, shambwao appareil ya étalonnage, ikao yo upvima idjua she hindru sha lazimu shirumishe, ze quantité za lazimu zirumishihe, reka ndo ufanye mapvare, reka ndo ufanya ze nyumba, yo appareil muhimu kabisa kabisa, idjo urumishiha ili hakikishe uka ze hazi ngazifanyishihao, ha udunga mipaka ya hantsiwa, ni ze normes, ze poids, ne ze mesures za lazimu zifanyishihe. Donc, yapvo laboratoire iyo, yapvo ngendelea usoni na inu, wahulu, harumwa fonds propres zahao, sha inu tsi msaada. Suala la sa tsena la hadisi leo, le lahusu ze ndzia yala Mutsamudu hwenda Sima, na yala Sima hwenda Bungweni, na usiha Bimbini. Ikao ya gharama ya heze hazi za he pare iyo 8 milliards ya mapesa ya shikomoro, rasaidiwa ne ntsi ya Arabie Saoudite, no ufaume wa Arabie Saoudite. Yapvo ze hazi zandisofanyishiha, hata ye appel d'offres ngayidjo lancer haraka, ukaya ze sharti mbali na mbali za lazimu zihime ili ze appel d'offres ilansewa, sa zihimi kapvatsi tamba tabu itsoka yontsi, na wadja wanu wendelea ne mahadisi, waka wanu ngarumbwao ze routes nationales, sha tsi ze routes zenda omidjini, ze mahadisi ngayendelea, na sina wananyasi wa Shini, uhusu ye pare yala wa Djando, wenda Nyumashuwa. Apvo ha muhtaswari, izo ne masuala ikao le hadisi leo harumwa le baraza la mawaziri na Mina masuala mayili, mtukufu waziri. Le suala ila mwando, we nde waziri wa husiana ne économie. Huvumbwa apvo mdjio kabisa harumwa ye tsumu. Kandza djuwe, hauka harumwa ye conseil ya pvira ila, huka uronesa ukaya ngamdjo hundra mahadisi baina yahe mabahazazi ne sirikali wandru waundre maesha yake hawema, itsike hadju. Nandza ridjuwe ze mesures mwesa mwazirenga harumwa upande uwo, ulio marainya watsitabiha harumwa ye tsumu. Ngadjo zamba harumwa monano makhsusu djo fanya la sinani, wadja na baadhwi ya mawaziri, tsotsi mpaka na wizara ngwa michesha yapvo, ngadjoka wadja wizara wahe ledima, wakaye wadja wane wizara yahe ze habari za ndani, ministère de l'Intérieur. No, lazima, ikao, ngadjo zamba zinanu, no, sha, sa zihadisiwa, wandru hadisi, wafanya mahadisi, ngapvo wakubali, ngapvo watsukubali, sha ngadjo tsena uka, ngarikena matso mema na mashishio mema, uka ngapvo baadhwi za bidhwaa, ikao nga zo rumilwa mwezi unu, harumwa ulimengu, ebe ihe ya eshelea. Ngamtsorenga mfano mdzima. De mafura. Mafura heya. Heya zibaridi. Wale mana ikoka rahisi ndeka wandru ngwao wendji uhula. Ne mana wandru wakoka wendji uhula ndeka kapvatsi tabu. Sha ngadjoka wade unu. Wadjiri. Ngono. Wandru wendji wasikiniha. Wandru wendji wakofanya hazi, watsofanya. Donc, apvo kwatsuhula, apvo mbapvi i produisez wao, mbapvi maduhuli ya parihani ya upande uwo. Ngaka wandi mbapvi, ani ze bei ziheya mbapvi. Apvo nge, wadjau nyi ma journaliste yo hazi hanyu, ya utunda, ba pvanu ngapvo bei za rilo nizo, ikao ngizo ye namna ila, sha ngapvo za saya idjo mkinishiha. Be sho kayi sirikali ngwatsufanya nazo fanya hata wazimaîtriser, na yo nde hazi yafanyishiha, ndo uka wandru wamaîtriser ze bei, wandru waishiliana na wendji wahe mabahazazi wao, sha wadjau, ngapvo wakati ngapvo za saya ikao, bese, wena he sirikali ne mabahazazi, kwana shinda wamaîtriser pia, hapvo ikao upande wa kiulimengu, ze ndrongoo ziheya hadju, sha ngadjo diri mredjeini, watrangazadji, ama swala. Harumwa le suala la pvili, huvumbua upande wa heze ndzia, aridjua ukaya projet ya landa hupvini ha Hayata mpaka Mitsamihuli, ila projet ikao ika ibidi yende hata Walakisale, sha ipvunguziwa. Sio tsorongoa shibangwa ya. Halafu, djana ridjuwe, hazi yo ngiyo. Tsandze na ta. Projet yo ngiyo ya ukaya wandru wafanye boucle. Ngono, watimizi pia. Na toujours, ndo wandru wafanya hola haya, ani Arabie Saoudite wana wavumbua wanu, wao ngwao tayari wadje wafanye. Sha hata isirikali ngende yambiwa. Sha tsi ndo tswenda bangwa bahi ba kweli Lakisale yo djisa. Sha wadjau iwaswili hata Mbeni. Na hata labda, wahoka tsena upande uwo tsena be sho keke ifanywa, hoka pvanu mimi tsodo hamba. Ukaya pvanu pare, yo sawa na CAN, mana pvanu wakati wa ze CAN. Yo unambuha. Yo unambuha. Pare. Karidja paro na pare, yaka ndjema, omuda pia. Ze pare za zinu zambwa enrobé, eka wandru washindi wazifanya, yo ho windji maha 20. Enga pvo Mbadjini pvanu udjo namba uka sha ila yapvira Uziwani na ifanya maha 27. Sha yadiso po. Sha ze pare za saa zila maha 5 bahi. Na pare hali. Pare hali. Pare hali. Donc, ze projet izo, ngizo, oka ngadjuwa uka eka leo, ramba uka ntsi ya, ngandzo riteleze usoni, e matembezi, apvo ngandzo wadjau, rifanye ze pare. Ze projet ngazendelea, zo tsi zivumbua pvanu, sha ngo tsono uka Lakisale hula haudjisa, izo kweli. Ngadjwenda ze mbio zo, hata wananyasi wa Arabie Saoudite, na hambi uka wasa wakubali inu, ya ulasima, hata wandru wadjo waswili Bungweni, wasihe Bimbini, yapvo idjo dunga apvo kamgwa pvendze, nda iyo waivumbua apvo, wakaya wasa warenge engagement kangwadjo ifanya, kodana Mitsamihuli hata iwaswili Mbeni. Waziri, mi ngamina suala, wakaya ridjuwa she itrendwa shadjiri Ndzuwani, o shadjirisiwa Major Hakim, ele dzina la Bapale, kandza ridjuwe e sirikali ngamfikiri namnadje, hau mene enquête. Rirongoa, suala inu rirongoa. Mtsamu, shelo shaka mjaka, apvo mtsanza ndedje, pvalo pvanu ashe. Saramba, mwono, izo rahamba, narsia. Mimi bwana waziri Abdesselem, fikira harumwa le suala linu la shitrendwa shinu wisho, sha amma, pvatsu mlo wanadamu waili, notamment Saifuddin Shadhuli, ikao état de santé kayitsi ndjema. Donc, hatsaha, usoni mwa wandru ikao ndo mberilia, ukaya, ya hundre dzungu opvondze. Uri sirikali. Tsikayiri wende wauzisa wandru ikao waona ya pvaha inu. Ha? Sawa hata udjuwa, barua mdzini mi nandja djuwa izo. Ha? Apvo ngo tundo. Apvo hademande odahu, le suala. État ngiyo ndziro kabisa, he namna. Ewa, hahambia. Oui, zitundu, Ewa, apvo ndrongoo za mada izo. Hatsaha ke ya roho. Izo zihusu, hususwan, mahakama, zihusu, nele jeshi, en qualité ya police judiciaire, kangwa détenir omu, kangwa zo informations zidjo zaidi, ngo zidjo. Suala la pvili, bwana waziri, watola arrêté ikao ndo waisinya usiku wa leo, ya uhantsi ze bei. Amma rendo tunda, mwezi ndoni rangu djana, sina tsunda rupvanu, mafura, ngafa 800 badala ya 725. Izo tsi ndizo nahamba pvanu kaya, ngadjo zangalia, ngadjo ziredjei pvadzima ndami, ne waziri wahe za habari za ndani, ne waziri wahe ledima, ili rizeleze, ndrongoo, na pvatsina uduwaza uka, pvanu ngapvo ndrongoo ikao, déjà, hamba ngiyo 800, no randzi haukaya 725. Apvo ngapvo, apvo, pvala rizamba pvanu tsena, uka pvanu, eka wandru renda tarikaza bei, apvo rishiliana, ndasi nao. Halafu eka mndru hende hahambia, ukaya 800, kudja warambia, emndru hahambia. Iyo ngiyo hama ndele suala la here le gashi linu ngorumio malahoni. Riwonao ukaya ze station zirengwa daso, wandru wadjaza hama ze station pia. Ni namna wandru wahula le gashi ngodjo kanga wandru walihuza jusqu'à 400 francs. Même 500. Même 500. Na iyo tsi ndeheli walihulao. Na pvanu ngasi mwezi wa tumu. Iyo ngo fungo rende, enfin, tsudjuwa, mimi tsi nde utsuko twazi hukuma iyo. Non, non. Ha, sha, yapvo, ala kulli hali, mndru ngu lihulo. Utuheli mndru alihula mndru enda hata 400, 500. Ngono, izo nde zila hadisi. Yapvo, na yapvo tsena, emana ezo zikirwe namna iyo. Ngono, luka ho nde uhundru ka wala ulihuzo. Uhuzo le gashi. Ukubali uhulu, no ngodjuwe bei. Kedjambo katsi ndeze mba hindru pvo yadja alihula, ndja wasula to mdjini alipva taxi na izo. Sha yende ya exagérer hata 400 ka 500. No ngohulo, yapvo ngudjo nilaumu mimi sirikali, nesa nahambiye bei, zibarindi. Djilaumu wewe, ngo ulihulo rende. Kutsudja wadja wanambia, sha ngudjo ubwandaye kabisa uhulu, abala, tsi uhulu, alidja, uhulu ando. Ndje mwambe, bapvo ngasina, ngadjo ngasina brigade. Brigade, sha tsamba kezo ngadjo hadisi na wana mama waziri wa ndwadji, pvamwedja nanyi, sha ngamba djo hantswa brigade za udunga ndrongo izo. Waziri, mi ngamina suala, kahonesa projet ya heze ndzia, sha harumwa baraza la mawaziri lapvira makati yanu wesa kaya isa ze barnamaji za utrepare ndziani ya Mtsudje. Wenda Fumbuni sangiswe tayari. Udziro wa heze hazi wa udziro ngapvo tabu zilio baina sirikali na shirika linu la kaufanya ndzia iparo Eiffage. Ngapvo mavumwele wanu wadamno harumwa dasinao. Na apvo tsena ndo walona baadhwi za pare Ndzuwani. Apvo ngapvo ngondo udziro pvanu ulio, ikao hata leo, hama mbesi pvanu karumwa le baraza la mawaziri, waziri wahe sehemu iyo, wa mva uwo, na secrétaire général wa gouvernement, walazimishwa na rais, watsahe Eiffage, wakaze kifu, d'une manière ou d'une autre, le suala linu, mana wandru walemewa kabisa, kolatiza wandru wakati, uka hama apvo mbese, hama président hamba uka, mbese wanu wadjohenda, linu ngalidjohandiso puha ngesa yo watimizi la saya, apvo nge lisuala, ngilo yapvo, unu mavumwele wanu, baina Eiffage na sirikali. Bwana waziri, bese tsikandza ndje mbapvi ukaya haini wakati radja mwezi wa tumu, nyitso hamba uka ngaridjo utowa ze hadhari zabidi namna wandru wahuze, sha pvo heya wandru wambao service de prix, kapvatsi mndru yaparo wadjuwa. Na Onicor, wakati waka udondjia, wehundra mndru aheze na entsohole, ena ndrondja uhara. Epvanu fikira Hamadi yo, zabari mtso itria ndziani, service de prix. Spécial, wamwezani mapolisi na wao. Sha hususwan, pvanu e brigade nkuu, nde ulo ya hule, ewo mbo kara lidja. Wakati sina shuwa mwandzo alimba ndo magharibi. Hara, sheka usa hulu. Msuhurambie, halafu ngardo pvira rende yapvo, rende rabaye le duka ilo, hau ribaye e commerce iyo. Aha. Kadjo baya, oka ketsu stehi zo reshiliana. Oka zila katsutsorenga décision djao, shela ngari hadisiyo. Eka katsu stehi zo reshiliana, ka katsu stehi sirikali, yawe ngadjo baya. Kadjo baya, nana la mana ngazidjo dunga. Sha kadjadjo handza rihundre yapvo, kaulazimu sontsi pia risaidiane, wali pvanu, kapvatsi ntsi hunu duniani, ilona haina raia mdzima, polisi mdzima, raia mdzima, polisi mdzima. Iyo kayitsi. Bahe polisi mhuu, ye hambwa raia. Hauka hadjuwa izo wandru wakinisha, hazikubali, halafu ngondo yalazimishe uka zinde zahambwa. Nane kakudjafanya namna inu yamwambiye. Uka kairuba na mihoro hapvanu, no hore djendje nunde ka uliba ya kutsuba tsena uka mna zambe. Iho ikao mwende mbu wandru wende waishiliana namna inu, halafu djofanye zindru ati. Watrangazadji wa sport ngwaona harara hushinda wende Cameroun, eba sirikali kamtsura dzitso, hauka ze ntsi nda kasinangu. Janvier 2021, mwa Coupe d'Afrique. Bwana waziri. Randja lidjuwa ndo le suala, ilo ngadjo djibuwa. Inshallah. Burhan Hamidu, hafanya fikira ukaya, webidi wa Komori, watola taxe harumwa ye télécommunication, au hydrocarbures, ili isaidie. Ike fumba la mali, wa Komori wadjuwa saidie sarakani. Waliona nyi sirikali mwono le fikira kamdja fikira. La, sirikali ishindiha. Djuwa. Na wakati sarakati wadza msaada ngatsungo nikiwa. Yapvo iyo, efikira ya ancien président, yo ndjema. Apvo narandise si maranya ndo tsanga, halafu ribuwe konti ndasi naye, risaidie sirikali ikao, alhamdulillah, haina wakati, sarakati hutadjiao msaada, wa udjuwa wakaye, harumwa ze rendez-vous mbali na mbali, sirikali huwatekeleza. Marahaba mendji. Marahaba.